Kardom. Nanglitum ta Aadhaar card along amen, arong amen, arta kechokche lason doma? Jongsi do pulote, nanglitum nahok damde pin pen, methang hem pen, methang mobile pen, kosonsi kapachok pon thekji ma, kosonsi correction pon thekji ma, neli step by step, easy process pen laso video along nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Nanglitum laso video kecheng pen kejut an nanglitum lang-iknon. Nanglitum ta correction pon thekpo, Aadhaar card along kechokche amen, arta, arong amen, nanglitum ta methang mobile pen, methang hem si nanglitum correction thekpo. Kosonsi correction pon nangji ma, neli laso video along nanglitum aphan step by step, easy process pen nangpaklang ponpo. Te video chengche aphrang nanglitum aphan isi nangchoningri-iklang. Nanglitum jongsi laso channel along pinisi video kelang chenglang pulote, neli channel subscribe ik vektha. Lapen nanglitum bell icon ta press ik vektha, neli ka-upload video nanglitum aphrangsi kelang pon langji aphan. Lapen nanglitum jongsi laso video lang mesen pulote, nangli jirpo jirpi aphan ta share ik vektha. Te pini avideo lang pon senang. Aphrangsi nanglitum Google Chrome ingpu-iknon. Google Chrome ingpu ra ladak nanglitum search iknon, SSUP pu tok ra. Nanglitum search lote lason nangtum aphan nangpaklangpo, Aadhaar card SSUP UIDAI pu. Nanglitum ladak click non. Ladak click lote nangtum aphan ako isi interface nangpaklangpo. Nanglitum thek pon longlo. Nanglitum la proceed to update along nanglitum click non. Ladak click lote nangtum aphan ako isi interface nangpaklangpo. Nanglitum thek pon longlo. Nanglitum ladak Aadhaar card number bi-iknon. Lapen nanglitum ladak Aadhaar card number bi ra la arum captcha code nanglitum bi-iknon. La captcha code bi pen nanglitum la send OTP along click iknon. Send OTP click pen nanglitum OTP nangtum mobile along vanglo. Vangpo. Neli dak captcha code bilo, la send OTP along click po. Neli along OTP vang-etlo, non neli ladak OTP bipo. OTP bisi nanglitum la login along click nangpo. Click lo, click det nangtum update along click non. Update along click det nangtum lason nangpaklangpo. Language nangtum lari pote ning hanglo. Name, gender, date of birth, address, mobile number, email nanglitum larji pote nangtum select nangpo. Non neli address abang select po. Nangtum jikunu isi select nangpo. Non neli dak address abang select lo, select det pen nanglitum arum proceed pu along nanglitum click nangpo. Non neli la proceed along click po, nanglitum select section proceed along click nangpo. Nanglitum la proceed along click lote nangtum aphan ako isi tab che-open po, nanglitum ladak submit along click nangpo. Submit along click det nangtum aphan lason nangpaklangpo. Nanglitum care of house, nangtum thek pon longlo, care of house, street, area, locality, landmark, pin code, village, post office, district, state. Nangtum lason theklonglo, lapen nanglitum la select document, nanglitum document select si, nanglitum dak jikunu isi, nanglitum document isi select nangpo, nanglitum dak kedo ateng pen jikunu isi select nangpo, select det pen nanglitum arum document upload nangpo. Nanglitum jongsi pini kechini kangtung dolang pulote neliphan comment along tok ra nangpachini-iknon, neli video selam pen nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Te pini avideo pan si kangtonlo, next video along chetong pon tu sinang. Bye.